Nazlı, qanda endi ketemiz, qızım? Mana, baq, qanda ketemiz? Qırımtatar müzeyi. Endi biz Qırımtatar müzeyini öyle, qızım, araymız, qıdıramız. Yoq, Nazlı, biz mında daa yoq edik. Biz birinci kere bu maalleden yüremiz. Bu taraflara biz senen daa kelmedik. Elbette. Nazlı, men taptım. Mana, baq. Nazlı! Nazlı, bunda kel. Yoq, o, bu binanıñ arqasında demek istedi, Nabi qızım. Bu binanıñ ardında. Boldurdıñ? Endi men de boldurdım. Sen birinci kere kelesiñ, qırımtatar. Mana, qırımtatar medeniy, tarihiy. Kel bunda. Bunda kel. Pek boldurdıñ, Nazlı. Şimdi. A bu, mına o, mına o, qızım. Sen pek boldurdıñ, men añladım. Endi bilecemiz, qızım, qırımtatar bizim müzeyimiz qanda. Er kün saat beşe qadar o çalışa, öyle, qızım? Açıq. Tak, kireyik. Selâm aleyküm. Şimdi Şefiqa hanım kelir. Nazlı kördiñ, qızım? Nazlı, sen kördiñ nasıl uşaqlar? Baq nasıl qoran. Şimdi toqtap, uşaqlar baqa. Ana, bu arada qırımtatarlar yapmadı. Toqtap. Qırımtatarlarnıñ savutları, kördiñmi? Çizüler. Qırımtatarlarnıñ milliy kiyimleri, öyle, qızım? Nazı, baq, bugün sen çoq yerde oldıñ, e, qızım? Oyuncaqları degil de, o yerde. Savutlar. Sen pek tez baqtıñ er taraf. Şimdi Şefiqa hanım kelecek. Bunıñ adı, nasıl bunıñ adı, gügüm. A bunıñ içinde suv taşır ediler. Añladıñ? Baştan able suv taşır ediler. Bu da kemane, kemane. Qırımtatarlar, demek, pek çalmayı sever ediler, muzıkanı pek seve ediler. Selâm aleyküm. Anasına, babasına yardım etseler, yufaq balaçıqlar Nazlınıñ böyle bir çağında em böyle bir Sudaq şivesinde öyle bir tatlı laf etseler. Ay, Nazlı. Babasından sorsañız, Şefiqa hanım, babası deycek, o Sudaqlı degil, o Aluştalı. Nazlı, işte bu Şefiqa hanım. Öyle qızım? Pek memnun oldıq, sağ oluñız. Tamırlarım Aluştanıñ ve Sudaqnıñ ortasında. Men em Sudaqlılarğa özüm alıp baram, Em Sudaqlı, em. Yahşı, Nazlı, hoş keldiñ bizim müzeyimizge. Sen, sağ ol, sen ilk sefer mında. Birinci sefer. Birinci kere. Birinci kere. Müzey bu öyle bir tılsımlı bir yer, bunda toplanalar tarihnı ve vaqıtnı. Ve ne oldı bizim ülkemizde, nasıl şeyler olıp keçti, nasıl bizim millet bunda tarihler boyunca izini qaldırdı Qırımda, Qırım toprağında, biz bunı epsini müzeyge toplap, ondan soñ bizim milletimizge kösteremiz. Ve siz keldiñiz böyle bir sergige, çünki biz bu sergilerni er vaqıt deñiştiremiz. Bu sergiler bizde bir ay tura, odin mesяц. Bir aydan soñ biz başqa mevzunı kirsetemiz, bir aydan soñ daa başqa mevzu. Demek, sen bunda naqadar kelseñ, er vaqıt köreceksiñ yañı, yañı sergilerni. E? Ve mıtlaq bu sergi, o bağışlanmış yubileyge. Yubiley, nu, bu böyle bir, böyle bir tögerek raqam, takaya kruglaya data, da? Biz dekabrniñ soñki künlerinde, 1999 senede, to est vot, o, o bir asır aman-aman bitecek, biz şu vaqıt esaslandıq müzey olaraq. Ve bizim yaşımız 20 yıl. 20 yıl içinde bu müzey çalışa. Evelde bu müzey yoq edi. Ne içün yoq edi? Pek añlaşılı. Nazlı, sen bilesiñ, bizim milletimizniñ pek facialı tarihı edi, e? Çünki cenk vaqtında, qaçan bizim epsi Babalarımız, dayılerimiz, emcelerimiz, ağalarımız cenkte edi, bu akimiyetni qorçalap can verir edi, bizim milletimizni sürgün ettiler. Bu pek deşetli şeyler. Bir gece içinde milletimizni sürgün ettiler ve sürgün ettiler, azar-azar er yere toldurdılar, demek bizim millet ğayrıdan ayağa turmasın, O kim olduğunu bilmesin. Qırımtatar milleti dediler, yoqtur öyle millet. Yoqtur öyle millet. Bizni tarihten silip attılar. A bunda boş olğan Qırımnı başladılar basa-bas rus kelmeşeklerni toldurmaya. Ve bütün Qırım köyleriniñ adlarını Keçir, mına siziñ babanıñ köyü Hapıshor, e? Hapıshor. Pek doğru. Biz, bizim dedelerimiz böyle köyniñ adını böyle adlandırdılar, e? A, ruslar kelgen soñ onıñ adını qoydular Morskoye. Amma biz bu adnı tanımayıq da, oni pust tam sami po sebe, öz başına ne aytsalar aytsınlar. Bizler tatarlar içün bu qadimiy Hapıshor. Ve biz o yañı olar uydurğan adlarını biz tanımayıq. Doğru? Ve müzey bu böyle bir yer, men ayttım, biz bizim menligimizni bunda toplayıq. Biz ne edik, biz kim edik, bizim keçmişimiz nasıl. Ve onıñ içün qaçan bizim milletimiz darma-dağın edi, olar bellediler, olar qırımtatarlarnı yoq ettiler. Ve artıq qırımtatarlar qarışırlar özbeklernen, taciklernen, kazahlarnen, azerbaycanslarnen, digerlernen ve yoq olacaqlar tarihte. Ve bu topraq olacaq onıñ. Amma bizim milletimiz Vetan dep öz milliy küreşini taşlamadı ve ille bir mında başladı kelmege, qaytmağa. Qaytuv deviri pek zor edi, çünki bizni mında kimse beklemez edi. Bizim yuvalarımızda, bizim dedeler yapqan evlerde kelmeşekler toldu. Olar bizni bundan quvalamaya başladılar, amma biz er vaqıt keldik ve yerleştik ve öz tarihımıznı, keçmişimizni başladıq dane, dane bında toplamaya. Ve o bir asırnıñ soñunda, doqsanıncı senelerde, Qırımda bizdan kütleviy sürette tek başladıq kelmege, açıldı balaban bir sergi. İlk sefer qırımtatar ressamları, qazahlar öyle bir ayretke daldılar da, şaşmaladılar, bu nasıl? Er yerde aytalar, tatarlar bu varvarı, olar medeniyetsiz halq, a bunda ressamlar. Ve meraqlanıp keldiler. Sergi pek balaban edi, bu Gosudarstvenniy sovet bar bina ortada, vot onıñ yanında balaban bir sergi salonı bar. Vot onı toldurdılar bizim ressamlar. Ve olar şaştılar, ne qadar yüksek seviyede bizim ressamlar çalışalar. Ve şu vaqıt esaslandı kartinnaya galereya, soñ toplana-toplana kartinnaya galereya oldu muzey iskusstv, soñ muzey iskusstv daa keñ çalışıp biz olduq şimdi Krımsko-tatarskiy muzey kulturno-istoriçeskogo naslediya. Biz meraqlanamız edebiyatnen, medeniyetnen, tarihnen, arheologiyanen ve ilâhre. Demek, mı takom rabotaem v şirokom spektre, bizim dairemiz pek keñ. Ve qaçan biz edik da sürgünlikte, ğurbetlikte, ebet, bizge er kes aytır edi, Hı, tatarlar, Qırım çün tüşünesiz, bu boş hayal, siz Qırımnı bir vaqıt körmeyceksiz. A biz emin edik, biz qaytacaqmız Qırımğa. Biz qaytmasaq, balalarımız qaytır. Balalarımız qaytmasa, torunlarımız qaytır. Mına menim babam milliy areketniñ böyle bir belli insanı. O Qırımğa qaytıp olmadı, amma men qayttım. Añladıq? Bu Vetan sevgisi, bu Vetan duyğusu. Ve altmışıncı senelerde, qaçan böyle bir pek qattı basqı edi, bizde peyda oldu ansambl Haytarma. Bilesiñ da şimdiki ansambl Haytarma, o peyda oldu ğurbetlikte. Ve anda çalışır edi pek belli böyle bir insan, konferansiye olaraq, belkim siz onı bilesiz, tanıysız, kördiñiz, Ablâmit Ümerov. Balalıqtan hatırlamaysız. Men hatırlayım şu insannı. O edi böyle bir artist büyük ariften, pek ziyalı insan, pek namuslı insan. Ve vot o insan emin edi, biz Qırımğa qaytacaq. Eto v şestidesâtıye godı, eto, oçevidno, neveroyatnoye bylo. Ve o ansambl, o er yer, er şeerge, o er köyge özü kele, e, öz maşnasınen. Ve o er varğan yerde Aytır edi cemaatqa, zallarda şu cemaat çoq toplana. O der edi, biz ille Qırımğa qaytacaqmız. Ve çoqsunıñ elinde qaldılar böyle bir eşyalar. Nasıl eşyalar? Sürgünlikte balanı sardı, üstüne kiydi, eline bilezlik edi, çanaq aldı, gügüm aldı suv içün. Amma vaqıt keçti, yañı hopqalar peyda oldı, yañı çanaqlar, yañı örtüler. Ve bu şeyler eskirdi. Ve bazı cemaat belley, a, olar moddan çıqtı, olar eskirdi, köterip atayım, ya bu bizim milliy hazinemiz. Ve şu vaqıt Ablâmit ağa aytır edi, men olar şeylerni toplayım, biz ille bir Qırımğa qaytacaq ve men bu şeylerniñ esasında biz müzey açacaqmız. Vot kimse oña inanmaz edi. Amma vot Ablâmit ağağa ep bir inanıp, oña onıñ şeyler, bu şeylerni ketirir edi. Ablâmit ağa öz hayalını olmadı beyan etmege. Olamadı. Amma o, o keçindi. Amma onıñ refiqası Hatice hanım mına doqsanıncı seneleriñ soñunda keldi ve bizim bu müzeyniñ özegi, to est osnova, yadro, okolo pyatisot naymenovaniy, okolo pyatisot naymenovaniy, eto liçnıy müzey Ablâmita Ümerova. Ve ne şu eşyalar içinde bar edi. Yur. Bizim halqımız pek medeniyetli halq ve pek çeber, da? Vot vsö, çto mı ne delayem, u nas vsö poluçayetsâ krasivo, da? Ne tilde senen laf eteyim, rusça ya da tatarca? Yoq, tatarca. Ah, maşallah saña. Vot nege elimiz tiyse, da, o altın parçası ola. Doğru? Bu biz pek istidatlı insan. Ve evel ezelden, ebet, qadınlar böyle bir terbiye edi, olar ekseriyet evde ediler. Demek, evniñ temizligi, evniñ şırnığı, dülberligi episi qadınğa bağlı, da, evniñ terbiyası, aşı, suyu. A er kişiler çıqar ediler çalışmağa, anda tarlalarğa ve ilâhre. Ve qadınlar evde oturıp, er bir evde bar edi tezya. Tezya, eto stanok, tkatskiy stanok. Olar özleri işler ediler ya da yün, eto şerst, ya da keten, eto lön, ya da yipek, pamuq i drugoy material, da, sami vırabatıvali, i a u tezya üstüne toquma tezya, da, oni sami tkali tkani. Şu tezyalarnıñ kendigi, mına baq, köresiñ, eto stanoçek vot takoy vot, u vseh takoy standart, da, raznoye polotensa, a vot şirina odna, da, vot, demek bu yüzbezler içün edi, da, vot takoy vot uzenkiy. Ve köresiñ, vot, yaqından kel, tkan, ona takaya vot rıhlaya, da, ona ne plotnaya, kak sovremennaya tkan, a rıhlaya. Bu tezyada evde toqulmuş. Bundan soñ bu şeylerniñ adı evciyar. To est mı ranşe kovrı mı stelili na pol, na stenku ne veşali. A stenki, duvarlarnı, mı ukraşali vot böyle evciyarlarnen. Añladıñ, da? I nasıl biz olarnı asar edik? Vot eñ evde şırnıqlı oda, kakaya samaya uyutnaya komnata? Kak tı dumayeş, vot evde tebe kakaya bolşe vsego komnata nravitsya? Nasıl odanı begenesiñ? Bilmeysiñ. A men bellesem bu kuhnya, da, mutfaq. Çünki anda ne? Anda er vaqıt çay damlana, e, qaveçik, kofe. Anam er bir vaqıt damlı şeyçikler anda azırlay, da. Vot. Samaya uyutnaya komnata kuhnya, da. Amma bu kvartiralarda kuhnya, mutfaq, yıfaq. A evelden bizde bu ocaq olğan oda balaban edi. Anda çünki bütün qoranta toplana, de, masa başında, de. Vot. Laflar, tarifler, çeşit türlü meraqlı şeyler, de. Ve şu odanıñ çevresi böyle bir raf edi, polka yükseklikte, da, polka. Ve şu rafnıñ üstünde a böyle evciyarlar asılı edi, dülber, e, bütün dülberlik able bir köz ögüne. Ve raflarnıñ üstünde tizilgen edi bizim savut-sabamız. Qırımtatarlarnıñ savutları, gügümler, ne legenler, cezveler, saanlar, olar yapılmış edi baqırdan ya da yez. Eto latun ili bronza, ili med, no vsö v sostave tam med yest, da, ili çistaya med, ili med so splavom. Ve haçan bu şeylerni temizleysiñ yahşı etip, da, baqır ili bronza, tunç, da, ili yez, oni kak zolotıye, prям gorât, blestât, da. I vot baq, vot mında nağışlar köresiñ, altın suv, da, metallizirovannıy. I a o saut, i vot tasavvur et, da, vot takaya vot uyutnaya komnata, şırnıqlı oda. I bir küneş şavleçigi odağa kire, i vsö načinayet sverkat. Men bellesem, eñ dülber ev bu qırımtatarlarnıñ evi, e? Ve mına bu evciyarlar. Olar baştatın asılalar dülberlik içün. A soñ qaçan bir yıl keçe, eki yıl, üç yıl keçe, azçıq bolduralar da, uje yañı evciyarlar nağışlaylar. Bu evciyarlarnen el sürteler, able kenarları nağışlı, a ortası anti-yüzbez ola. Añladın, e? Ve mına baq, nasıl nağışlanmış. Vot sen bir şeyler yineçikni eliñde bilesiñ tutmaya, anam ögretti, nağışlaysıñ bir şeyler? Yoq, nağışlamaysıñ, amma kördim nasıl nağışlaylar, e? Vot ruslarda bar glad, da, krestikom i gladью, da, vışivayut. Amma tatarlarda usullar pek çoq, pek çoq. Men bellesem, dünyada o qadar, ne qadar bizde bar usul, sposobov, dünyada artıq yoq. Mana baq, vot eto vot glad, ana köresiñ, kakaya ona, davay, diqqatnen baq, mana köresiñ, vot içinde, vot köresiñ, vot tut vot vışito, i eto ne gladenkaya, a vot s kakim-to, a vnutri eşö zolotые nitoçki idut, da, a vot zdes vot posmotri, vot takiye, kak zörnışki, da, rassıpannıye, vot, a zdes vot yoloçki, köresiñ? A bunda dam başqaca. A baq, bu yapraçıqlar nasıl yapılmış. Köresiñ, çeşit türlü usullar, da? Vot. И ne qadar ince yapılmış. Ведь вот эта ткань, да, köresiñ, çut-çut nitочку zatянешь, и она skoмкается, buruşacaq. A bu buruşmemiş. Но самое главное отличие, вот эта техника, öyle de adı bar, tatar işleme. Это чудо, artıq dünyada böyle şey yoqtır. Ne içün? Men şimdik añlatırım. Siz de keliñiz, baqıñız. Vot biz bu evciyarlarnı böyle astıq, siz köresiz, vot tut odna storona, da, a vot tut drugaya storona. Это ne litsevıye storony, это odna litsevaya storona, birisi üst tarafı, birisi astar taraf. Amma hangisi üst tarafı, hangisi astar tarafı men bilmeyim. Belli degil, öyle? A sama posmotri, gde iznanocnaya storona? Nu vot na koftочке, на платьице ты знаешь, где изнанка, где лицевая. А тут определи. Никак. Даже я не могу, да? Вот baq. Köresiñ? Вот они Öyle tehnika, öyle? абсолютно, да. И qazahlar как-то вот bizim уже zemaneviy ustalarımız alıp ketti Moskvaya. Ну, говорит, мы привезли двухстороннюю гладь. Ну, olar, да, мы знаем, это аккуратно вышитая изнанка. Но когда им показали, olar şaştılar, там немая сцена была. Soñ baq, Nazlı canım, baq. Mına baq, видишь, какие треугольнички? Köresiñ? Это такая тонкая работа, это удивительно. Men вообще qorqam, men şu vaqıt doğsa edim, men o qadarlıq çeber olur edimmi, men bilmeyim. Это, это очень большое мастерство. Ve tepede, köresiñ, вот это вот орнамент, видишь, вот и вот такой хвостик шлейфом идет, он немного напоминает ханскую тугру. Тугра – это символ власти. Это ханская была такая печать. Да? И вот это вот стилизованное, да, вот под ханскую тугру, а вот тут вот arapça yazılmış, да? Вот bereket olğan sözler. Вот, то есть er bir evciyar, это не просто красиво вышитое полотенечко, да, а это прям вот произведение искусства. Вот так мы украшали наши жилища. А как же мы украшали себя? Ну, Везде, вот мы знаем, у нас на пальто есть карманы, да? И обычно девочки вот так вот руки в карманы засунут, и потом карманы вот так оттопыриваются, да? Вот, я девочкам карманы эти зашивала, чтобы не было привычки в карманах носить руки. Bizim cepler bar edi öglükte. А вот на выходном платье у нас карманов не было. А что-то ж с собой надо носить, правда? И поэтому мы носили вот такие маленькие с чехла. Вот это вот с чехла. Да, сумочки. Называли их kise. Köresiñ? И вот baq kiselerde, вот a bu yipçiklerni köresiñ? Şu yipçiklernen biz şahımıza baylar edik. И qız balalar, что мы носили в этих вот kise? Зеркальце, расчесочку, маленькую денежку, платочек. Ну, вот такой, как косметичка она у нас была. И şimdik baq Nazlı, техника, как вышивали. Anda sen kördiñ eki taraflı bu tatar işleme, e? Da. O, Nazlı, mana da olmaz, amma men ep kösterdim, biz bir şey tiymeyik. Çünki bu eşyalar, bular yüz yıldan ziyade. Это очень старинные вещи, да? Еще твоей bita на свете не было, да? Bitanıñ belki bitası bunı nağışladı. И нам это надо еще передать diger nesillerge. Onıñ içün biz nefes almağa olarğa qarşı qorqamız, köresiñ, cam tibinde. Mına baq nasıl. Diqqatnen, diqqatnen baq. Это тонкий-тонкий шелковый шнурочек, как ниточка. Köresiñ? И вот этим шелковым шнурочком просто вот выложен непрерывным. Вот этим вот непрерывным шелковым шнурочком вот этот орнамент выложили, köresiñ, а потом его на бархат тоненькой-тоненькой иголочкой и ниточкой его вот так скрепили. И Nazlı seniñ közçükleriñ pek böyle bir yahşı. Вот baq и tap maña, где ты видишь, чтобы ниточка зацепила вот этот шнурочек. Можете дома даже увеличить эту фотографию. Yoqtır, da, Nazlı? Mına, köresiñ, nasıl çeber bizim ustalarımız edi. Da? Vot eto masteritsı bıli. Ved posmotri, eto je ne kompyuternaya grafika. Vot tak vot toçno, vot nigde niçego ne povelo. Men baqam bu şeylerge, men şaşam. Eto je vsё vot, vot vidite, vot eto vot kistoçka sdelanaya. I vot vı vidite, vot kakoy tonenkiy şnuroçek. Eto poçti kak nitka. Iz neyo složit ornament. I vot a bu şeyler uzun tasmaçıqlar, Bu ne da? manjetler yoqsa bu ne, Yoq, Şefika hanım? yoq. Quşaqlar. Bu quşaqlar da degil, bu çorap bağı. I Çorap bağı. ih vışivali ne dlâ jenşçiny, vot v osnovnom dlâ jenşçiny, da, vot kostüm ukraşalsâ. Yahşı, sağ ol. Biz keleycek eto, çarıq, Erkekler. çarıq. I snizu odevali çarıqlarnıñ tibinde çorap, vot kak golfı, po koleno. I ştobı eti golfı ne spolzali, nu, estestvenno, nado bylo ih kak-to vot prihvatit. I bu çorap bağ. İmi vot tak vot, vot tut vot zavâzıvalis. Aha, vot. Bu çorap bağlar. Vot. A vot eto vot, bağ, bağ bunda, kel, Nazlı, a bu yeñ qapı. Eto manjet. Vot, mı vot tak vot, i krasota, i toje tehnika nazıvayetsâ bukme, köresiñ? Yedinıy neprerıvnıy şnuroçek. Vot baq, vot kak otdelanı kontsovoçki. Vot, eto bukme. I ortasına köresiñ, malenkiy malenkiy payetki. Vobşe payetki men sevmeyim, olar pek qaba. A eto pulçıqlar. Vidite, oni oçen nejnıye, olar körünmeyler. Mına bunda da bar, da? Olar körünmeyler. Amma qaçan vot tak vot peretaptıvayte s nogi na nogu, da, oni načinayut igrat, oni načinayut mertsat v dvijeniyi. Oçen krasivo. Tak, Zeynep, tatar işleme bildi. Bu bukme, bukme. Bu da yeñhap, a eto uje drugaya tehnika. I nazıvayetsâ ona mıhlama. I vot tut vot vışivka takaya, çto sağlıqnen varıñız, bu da mıhlama. Vot, mına bu da mıhlama, bu mıhlama, e, Çoq eşittik e, mıhlama mıhlama, sözüni bu da eşittik. mıhlama. I voobşe klassiçeskaya mı, a, A, onıñ içün. bukme, baq, baq, kakaya tonkaya rabota. Sluşayte, ya voobşe ne predstavlâyu. Mıhlama, bu bukme, bukme, eto şnuroçek, da? I vot baq, u nas klassiçeskaya mıhlama, qaçan, vot daje tı ne znayeş, iz kakoy tkani eto vışili, da? Vot tolko vot vidim po krayuşku, çto eto bordovıy barhat, da? Vot on polnostyu ves pokrıvayetsâ ornamentom. I vidiş, vot risunok poluçayetsâ iz odnoy i toy je niti, raznoy ugol padeniya sveta, i onıñ içün bu yolaqlar zdes v odnu storonu, bu başqa taraftan, i vot takoye vkrapleniye pulçıqlar, da? Manjet u nas vot takoy vot krasivıy, da? Amma qaçan biz çıqamız soqağa, Vot u nas seyças sovremennoy jenşçina, da, doma hodit çöm popalo, da, v halate v kakom-nibud udobnom. A şimdik zemaneviy apaylar, vot diger milletten baqsañ da, olar öyle, soñ mıtlaq ruslar, olar dudaqlarını başlaylar qızartmaya, başını bir kesek cilvelenmege i çıqalar soqaqqa. Em baq, olar soqaqqa çıqalar, soqaqta sen bilmegen insanlar. Soñ öyle ola, men evde, öz aqrabam yanında, demek, naz olsa olsun kezecem, a ecnebiy halqlara çıqsam, men olarğa Dülber olacam. dülberligimni kösterecem. O, böyle bir Yañlış. ters şey, e? Bizde tatarlarda başqa edi. Bizim evimizde enseniñ yanında kim? Anam, babam, kadeleriñ, qarbabalarıñ Sen ve anañ ve kadeleriñ bir-biriñizniñ ögüne dülber olacaqsız, e? Amma qaçan biz çıqamız soqaqta, soqaqqa, anda biz kimsayı bilmeyik. Onıñ içün soqaqqa biz nasıl yüremiz? A bu yeñhap, bu böyle dülber, e? Soqaqqa çıqqanda biz onı able aşağı yiberemiz. Ve bunda tek tüm-tüz ola. Bütün dülberlik körünmey, tüm-tüz ola. Ve baq, mına bu yeñhap able parmaçıqlarımıznı tek qaldıra. Ve biz soqaqqa çıqamız, özümizge diqqat, nazar celp etmeyik. Çünki biz şu insanlarnı bilmeyik. Amma evge keldik, bunda bizim yaqın, sevimli insanlarımız, biz olar içün Temiz, dülber böyle bir körünişimiz bar. Ve mında köresiñ kene bu yeñ qaplar, da, esasen yeñ qaplar. Vot. Baştattan men bellesem kise. Kise bu qızlar içün da, olar yifacı. Amma erkekler içün kise böyük ve erkekler şu kisede tütün taşır ediler. Qırımda pek yüksek mertebeli tütün östüre ediler ve şu vaqıt er kes tütün içer ediler. Bilmez ediler tütünniñ zararını. Şimdi bileler zararını ve kimse bunda tatarlardan şimdi tütün içmey, çünki bu faydasız. Ve bu kisede yaptılar, añlatqanlarına köre, Quran hapnı yaptılar. Böyle bir. Ve kene bunda bar. A bu, baq, bu da kene evciya, amma buna baqsañ, bu uje magazinden alınmış. E, köresiñ, böyle bir material, böyle bir hane. Ve bu yigirminci asırnıñ başı. Şu vaqıtta peyda oldular böyle bir renkli boyalar. Ve qaçan bir şey, yañı şey peyda ola, er kes istey onı baqmağa, e, nasıl olacaq. Ve bizim qırımtatarlar bu renkli açıq boyalarğa uruldılar. Ve mına köresiz, ve men baqam, baqıñız, a bu renkler bir-birine iç bir kelişmey. E? Amma diger taraftan baqqanda, vot bu renkler vot kak-to bir-birinen zıddiyetke kelmeyler, oni ne protivopolojnıye, a ep bir bir aenk quralar. Vot zar kerek olmağa qırımtatar elinen yapmağa bu işni, bir-birine kelişmegen tüslerini kene uydurıp, böyle bir dürber şeyni yapmaya. Amma ep bir biz şu vaqıt renknen oynadıq ve vazgeçtik. Vazgeçtik. Çünki bizim ananeviy eşyalarımız bu altın ve renkleri, mına köresiñ aşağıdaki evciyarnı, böyle bir pastel, böyle bir pek nazik renkler. Biz açıq-aydın renklerni sevmeyik, nazik renkler olacaq. Bu gügüm, bu gügümnen bizim qızlarımız çeşmeye keter ediler. E, eger Rusiyeni alsaq, anda qızlar keter ediler karamısla, sen bilmeysiñ, ne? Able, Eki hopqa able. Eki hopqa, aha, e. Ebet, rus qızı suvğa varğanda tatar qızına nisbeten, koeffitsient poleznogo deystviya, o çoqça su ketirir edi. Amma baqsañ şu rus qızına able hop etip yüklenmiş, eki hopqa su ketire, mında qızınıñ nazikligi, güzelligi haba körüne, da, gruboy. Amma qırımtatar qızı Biza şardiler suv boyuna bögümni ala, e, e, soñ toldura, soñ böyle qayta. Ne qadar dülberlik, e? Olarda koeffitsient poleznogo deystviya işleri çoqça, amma bizde güzellik çoqça. Mına bu maramalar. Bu maramalar böyle tüsnü kiyer ediler qadınlar, nu, böyle bir menim yaşıma kelgen soylar. Çünki köresiñ renk qırmızı, qara, köresiñ bu elde toqulmış ve bu nağış degil, onı toquğanda, toquğanda, şeyni toquğanda, onı beraber bu esap işlene. Bir yipliçikke adaşsañ, örnek bozulacaq. Pek böyle bir nazik şey, mına bu maramalar. A bu bizim anterlerimiz. Köresiñ, anterler, bu fes. E, anterni baqayım. Vot baq, er yerde anterlerde aşağıda böyle bir şert kete. Bu şert bir taraftan, ebet, anterni süslendire, dülber ete. Amma onıñ esasen maqsadı, vot urba, Bu, şimdi aytalar, bioenergetiçeskoye pole, e? Vot, urba, bu bioenergetikanıñ saasında tura. Ve urbağa bizde, men bilesem, tek qırımtatarlarda pek diqqatnen baqar ediler. Ve bu şert bilesiñ ne içün? Bu energetika senden aqıp ketmesin. Ve diger taraftan soqaqqa çıqqanda, anda je çeşit türlü energetika yaramay, e, a o özüne almaycaqsıñ. Bu able kayomka, sıñır keçire, vot, qorçalay. Ve köresiñ, anterlernen böyle bir vırez able açıq, amma er vaqıt tibinden, boğaz tibinde ya da böyle bir qapalacaq. Bu fes. Fes bu pek dülber bir şey. Ve neçün fesni kiyeler? Sıcaqtan o qutarmay, soğuqtan da qutarmay. Fes bu temiz, sakral olğan şey. Biz kiyemiz fesimizni, çoqusı yañlış kiye. Böyle kak şapku ya da kak tabletka. A bunda, a bile ortada, ortada, mına baq men tiyeyim, a bunda, mañlayçığında, indiankalar a bunda leke da. Bizde de tatarlarda bar edi, qurban çalğanda balaçıqlarnıñ qurbanhanınen bunda vot mañlayınıñ ortasına tiydirmege adetimiz bar edi. Ve bundan keçecek, bunda eto tretiy glaz, bu intuitsiya ve bunı qapatasız. Ve öyle ola, mına fesniñ ortası, o er vaqıt yahşı etip kösterile, ortası. O tiyecek taşçığı da bar, köresiz. Ve bu örnek, örnek, bu paalı örnek. Ve o, mına men yüksek boylu, e, bu örnekni kim körer? O insanlar içün degil, o anda tepege kete. Vot, o qorçalağan örnek. Ve bu ortası kelecek mına bında, na temечко. Vot biz er vaqıt aytamız balalarnıñ da, vot, vot rodniçok, ya büyüklerniñ da, bu tepeden, a u kâinattan yaramay bir şey kelse, o miyimizge tiye. A bu onı qorçalay. Vot, ve bu böyle bir püsküve. Bu kendi gügümler. Ve mına bu şerbenti. Şerbenti, marama, fırlantı, olar epsiniñ manası mümkün aytmağa bir. Tek maramanı kiyeler yaşlı apaylar, e? Bu marama. A şerbenti ve fırlantı, onı kiyeler yaş qızlar, yaş qadınlar. E, mına baq, kel, abında yaqınca köresiñ, bu elden toquma şey. Ve bu keten, keten yipek yipine. Çünki keten çöl tarafına östürilgen, o haba ola, plotnıy. Amma dağ tarafına österilgen, anda duman, sers ve olarnıñ yipleri ince ve yipekli olalar. Ve qırımtatar nağışı ve böyle bir renk gamması mına bu böyle. Köresiñ, nazik, nazik, ince. Ve qırımtatar baq nağışlarını köresiñ, tatar işleme. Köresiñ, ne qadar ince şey. Renkler böyle bir açıq-aydın degil. Mına bu, aqiqaten, qırımtatar medeniyeti. Nazik, dülber, pek çoq iş tutqan şeyler. Bu bizim zemaneviy ustalarımız. Öyle oldı ki, bilmeyim nasıl, ğurbetlikte birinci yıllar Biz, bizim qırımtatar çoq esnafları başladılar ğayıp olmağa. Ne içün? Çünki birinci yıllar pek zor ediler. Bu, biz edik yaşayışnıñ ve ölümniñ arasında. Ve qaçan sen tüşünesiñ, men qorantamnı nenen baqacam, menim bugün aqçam yoq, menim işim yoq, şu vaqıt nağış aqqında tüşünmeysiñ, de? Ötmek aqqında tüşünmeli. Qaçan altmışıncı senelerde biz başladıq azıcıq allı olmağa, başqa moda çıqtı, biz başladıq krestiknen nağışlamağa, qolay-qolay, e? Anda er bir bilmegen çolpa soyu da ala, nağışlay, anda vot resimi prosto vot materiya üstüne basılmış, vot. A bu bizim işlemelerimiz, olar pek zor, e? Pek mürekkep. Ve öyle oldı, qaçan biz başladıq Qırımğa qaytmağa, ebet, Qırımğa qaytqanda bizim epimiznen böyle bir duyğu oldı, vot tuvğan topraqqa bastıq ve sanki başladıq tarihımıznı sezmege. Biz susadıq bizim medeniyetimizge. Amma aylandıq baqtıq, biz çoq şeylerni nasıl yapıla, unuttuq. Bizim quyumcılığımız, ananeviy quyumcılıq da, unutıldı, çünki bu mürekkep şey. Было бы что-то prostenkoye, da, adiy. Tâp-lâp yaptıñ, taqtıñ. Bizde öyle şeyler yoq, bizde mürekkep, yüksek sanat. Vot, biz nağışlarımıznı unuttıq ve şu vaqıt tapıldı bir apay, o, otuzıncı senelerin soñunda pek belli nağışçınıñ, ustadan ders aldı ve o keldi Qırımğa 70 yaşını keçip ve ögretti bizim birinci ustalarımıznı. Ve şimdik er yerde, men bilesem, er bir büyük şeerde var böyle kurslar, qayda ögreneler qırımtatar nağışlarına. Bu, bu bükme, köresiñ, bu da bükme. Bu horan. Qalğanları bu horan haplar ve bu mıhlama. Mana köresiñ, nasıl ustalıqnen biz kene bizim qadimiy medeniyetimizni ğayrıdan köterdik. Maşalla, ey ustalarımıza. Ve bizim quyumcılığımız, bu da ayrı bir şey. Bizde olğan cilveler, men bilesem, dünyada yoq. Ve, misal, Bahçisarayda, bu bizim evelki merkez şeerimiz edi, var edi Quyumcılar maallesi. Ve şu Quyumcılar maallesinde edi 28 dane quyumcı. Demek, mına onıñ evi, mına onıñ ustahanesi ve ustahanesi yanında tükânı. Em çalışa, em köreler, sergi kibi, em yapqan şeylerini. Ve sürgünlikten soñ şu Quyumcılar maallesine qaytıp keldi tek bir dane insan, Ayder ağa Asanov. Tek bir dane insan ve balalığında körgen zenaatını o kene ğayrıdan onı başladı tiklemege. Mına bu bizim quşağımız. Köresiñ, bunı yaptı Ayder Asanov. Doğru da. Mına bunı yaptı Ayder Asanov. E, mına bu, bu haside duvalıqlar, e, bu sırğalar. Mına aşağıdaki sıra bu Ayder Asanov. Mına baq, mına bu tekerleme, köresiñ, bir-birine böyle bir tekerlenip bağlanmış. Ve köresiñ, nasıl başı, quşaqnıñ başı yapılmış. Bu, ekinci, bu ise, şindik, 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 İzzet Ablayev, İzzet ağa Ablayev. Bu yip işli quşaq. Köresiñ, yip işli quşaq, demek, bu böyle bir tasma, altın tasma. Üstünde köresiñ, sülükler ve mına köresiñ, vot, baq, Yaqında bizim qırımtatar qoyumcılıq esasında, vot, baq, diqqatnen, diqqatnen, anda ince-ince kümüş telçikler, e, serebrânaya provoloçka, pek ince. Soñ şu kümüş telçiklerine Kerek böyle bir aylandırmağa, burmağa, mına, köresiñ? Vot, gırjeva, da, krujeva, çilter, kümüşten yapılmış çilterler. Bu pek ince iş. E? Ve, mına, şimdi böyle quşaqlar er bir qız balanıñ bar edi. E? Er bir qız balada. Ve şimdi alsaq, Diger milletlerine. Aytıñız, anda er bir qız balada böyle yüksek sanatlı şeyler bar edimi? Yoq. Yoq. Onıñ içün, canım Nazlı, bil, bu bizim medeniyetimiz, bu bizim tamırlarımız. Ve biz er vaqıt, er ceetten, medeniyet ceetten, oquv ceetten er vaqıt olacaqmız digerlere nisbeten olardan da üstün. E, çünki bizim temelimiz böyle bir qaviy. Bu Ayder ağa Ablayev, oy, Ayder ağa Asanov, bu İzzet ağa Ablayev. Amma öyle oldı ki, bu eki dane bizim ustamız keçindiler. Olar şimdi dünyadan kettiler. Ebet, olarnıñ şegirtleri bar, talebeleri bar, olar olarnıñ işlerini devam eteler ve bir şegirtleriniñ biri, kim kene oğraşa bizim milliy esnaflarımıznen, bu Mehdi İslamov. Ve kim eşitseñiz. Yuvelirnıy dom Dülber esasladı ve yaqında mına Mevdi bey bizge mına bu uşaqnı bahşış olaraq bağışladı. E, amma ep bir baqıñız, nu, ebet, eto avtorskaya rabota, eto odin iz variantov, amma qıyaslap baqıñız, ne bir farqı bar. Mına kene bu aqiqiy bizim mına tatar işlemesi. Nu, bu nazmiyet, eto poeziya. Bunda, nu, söz yoq, öyle bir dülberlik, güzellik. Bu bizim savut-sabalarımız. E, mına bu tabaq. Anda şekerlik köremiz, e? Mına köresiñ, a bu böyük, bu vedre ya da hopqa deyler. Ve baq, diger hopqalar nasıl, böyle, e, şekili. A bizim böyle. Bilesiñ neçün? Qaçan bu hopqanen su ketiresiñ, o çalqanıp tökülmey. Vot, onıñ içün böyle bir onıñ şekili bar. Añladım, e. Soñ mına baq, a bu küçücük qazançıq, köresiñ? Bunı aytalar Meryem ana qazanı. Meryem ana qazanı? Meryem ana qazanı, küçücük qazançıq. Ne içün bu qazançıq? Ebet, onıñ içine o qadarlıq aş pişirmeyler. Aşnı tek isiteler bu qazanda. Qaçan bir misafirlikke ketesiz, e, misal, anam çiberekler yaptı. Çoqça yapa ve soñ ayta, Aydıñız qayda keteyik, ya dostumıza, ya tizemize, e, ya da bitamıza, ya da anamıza böyle bir bahşış olaraq biz damlı şeyçik ketiremiz, e. Ve bu Meryem ana qazanında ketirer ediler ekseriyet pilâv. Amma tatar pilâvı, qırımtatar pilâvı, beşindik çoqça yapamız özbek pilâvı. Bizde tatar pilâvı başqace. O pek lezetli. Çünki anda hıyma, onı böyle bir pıçaqnen keseler, soñ o toplönıy yağnıñ yağnen yapıla ve o pek lezetli, pek nazik. Nazik, izı, vot ne dlâ naedeniya, a dlâ udovolstviya. Vot ekseriyet plâv ketire ediler ve kerek olğanda istey ediler, bu Meryem ana qazanı. Amma aşağıda köresiñ bu yalpaq savut, bunıñ adı saan. E, a Anda bunda, çöbörek qoyarlar. E, mına çiberekler tizeler, üstünden qapaçığınen qapatalar, soñ saralar bir yüzbeznen, e, soğumasın dep, ve saannen ketire ediler, sıcaq-sıcaq, soñ episi aşar ediler. Amma bu nedir? Bu aş elni yaqmamaq. Çibörek nesi Kömür qarıştırmağa, amma kömür içün bu pek nazik. Bu çibereklerni almağa. Ya adı nasıl? Maşa. A, maşa, maşa. Maşa, maşa. Ve aşağıda bu legençik, yufaçıq legençik. Legen deymiz. E, ellerni çayqamaq içün. Ve mına kene bu marama. Ve men saña ayttım, bizim anterlerimiz er vaqıt köresiñ, bu şertnen yapılmış. Ne içün? Ne içün? Demek, seniñ biopole energetikañ coyulmasın, dağılmasın da, ve bir yerden, ştobı тоже ne nahvatalo, da. Vot, mına, baq, aşağını da köresiñ, da. Ve baq, bu öglük. Öglükni yapalar neden? Bir parçalardan, halma parçalardan, doğru? Çünki öglük ne, elini silesiñ, er vaqıt iş içinde anteriñ bulaşmasın dep. Demek, bir çul parçasından yapalar. Amma baq, Nazlı, mına, bunı olmaz yapmağa, amma men saña köstereyim. Vot, köresiñ, astarı nasıl nazik, i anter. Köresiñ. Vot men er vaqıt şaşam, qaçan alasız şarşaflarnı, pododeyalniki, i bükleysiz, dört köşesi er vaqıt bir-birine kelişe? Er vaqıt yoq. Perekaşivayatsa, da? Mına, baqıñız. Bunda kelişe. Bunda kelişe, kelişe, vsö. Ono nigde ne tânet. Mına, kördiñ? Men şaşam. I Ters tikiş bizde yoqtır. Mına, misal, baq. Vot eto iznanıçnıy şov, da? Qırımtatarlarda böyle şeyler yoqtır. Ne içün? Çünki. Это bioenergetiçeskoye pole. E menim tizem, qartanamnıñ, bitamnıñ qız qardaşı, er vaqıt aytır edi, vot, astar er vaqıt körünecek, üstten de yahşı. E biz mektepte tikkende anterçikler, ebet, soñ, et vot iznanıçnıy şov alasıñ, böyle bir bürmelep-bürmelep tikesiñ, o er vaqıt meni söger edi. Men de der edim, ya men vot işledim a o içerdeki tikişni. O er vaqıt der edi, yoq, elleriñ çolpa, öyle böyle, vot kerek vot böyle. Men başta beller edim, tizem meni sevmey ve er vaqıt maña ilişe. Amma mında kelgen soñ men añladım, ne içün. Bizde ters tikiş bir vaqıt tenimizge kelişmez edi. Ve anterlerni biz tiker edik öyle, litsevoy şov bir içerde, e, a iznanoçnıy o qala edi vot arasında, e. Demek, ters tikişler bizim urbalarımızda, köresiñ, yoq edi. Sen de añladıñ bunı, e? Çünki urba bu zemaneviy şekilde degil, o bizim bioenergetiçeskoye poleni zaşişayet. Onıñ içün urbanız böyle olacaq ve musulmanlarnıñ adeti, urbanız er vaqıt temiz olacaq, er vaqıt böyle olacaq. Şimdi añladıñ da, ne içün bizde böyle adetler? Bu da kilim öyle, Şefika hanım? Kilim. Aha, bu kilimler ve kene baq Nazlı, köresiñ, ortada tikiş. Men başta bellesem buklediler ve buklenme böyle qaldı. Yoq, bu tikiş. Ebet, bu kilim böyle bir yayılsa, o basılıp bu tikiş körünmey. Demek, köresiñ, tezyanıñ kenligi mına bu qadar edi, e? Soñ ustamız, vot, toqudı, bir uzunlıqnı ne qadar oña kerek, soñdan bir dane ve böyle Soñ bir oları qoştı keliştirdi. bir-birine. Var öyle eki parçadan degil de, üç parçadan. Vot, ne qadar saña kerek, o öyle de yapalar. Bu kilimler Ve yapılmış olar qoy yününde. Qoy yününde öyle bir şey bar. Men beklerim. Ve baq, mına böyle büyük bu çizmeçikler, maşallah, da. A bu sen kibi qızçıqlar içün, demek, ablalarnıñ suvğa ketkende, sen kibi qızçıqlarnı yanında alalar ve olar da küçük gügümçiklernen Bilesiñ, böyle bir Nazlı, adetlerge bizim ögrenecekler. dedemizde gügüm var. Men varsa köstererim saña. Balabanca söylemedik. Zar, şu gügümlerniñ tarihı pek facialı, çünki siziñ bitalarıñız şu yolğa çıqqanda suv içün savut olsun dep yanına aldılar ve şimdi şu gügümler kene Qırımğa yarım asırdan soñ qayttılar. Bu şeylerniñ qıymeti yoqtır, olar pek qıymetli. Ve mına bu tabaq Evelde böyle bir ketire ediler, donanmış tabaq, mına ögüne taşlaylar, soñ aşağan soñ, mına insannıñ ögünde bu masayı silmeyler, salfetkanen, paçavranen, amma kene alıp keteler ve em estetik ceetten men bunı begenem. Türkiyede böyle şarnir üstünde böyle bir şeyler satılalar, ayaçıqlar, Olarnı bile toplaysıñ, körünmey set tibinde, a kerek olğanda açtıñ ve üstüne tabaq. Vot bu erkeklerniñ urbası. Böyle tabaqlar çölmekten yapılmış. Çölmekçilik Qırımda evel-ezelden bar edi. Amma qırımtatarlarda çölmek savutı çoq mod degil edi. Ne içün? Çünki glinina keramiçeskaya posuda, çölmek tatarcası, o çoqqa dayanmay. E, bir köşege taşqa vuruldı, o ne yapa? Parlana, sına. E, onıñ içün mutfaqta bütün bu baqır, amma un tutmaya turşu, çeşit türlü şeyler, olar episi qatıq uyutmağa, olar episi ediler çölmekten. To est vot to, çto v podsobke, da, vot, olar episi çölmekten. Ve olarnı biz çoq süslenmezdik, çünki eto vremennaya posuda, da, vot. Ve bu Özbekistannıñ bir tesiri. Ve biz onı qabul ettik, çünki böyle bir tabaqlarnı süslendirmege bu dülber, amma örnekler içinde bu bizim qırımtatar örnekleri. Böyle yaptıq. Ve evel-ezelden ebet balaçıqlarımız oyuncaqnen oynaylar, e? Ve mına bizim ustalarımız o eski oyuncaqlarımıznı kene böyle bir, köresiñ, yaptılar. Mına baq, bu eşeçikler, baq. Ve eki tarafında, köresiñ, bardaqlar. Men pek begenem. Vot, valla-billâ, satılıp olsa edi. Bilesiz ne, vot men pek muhtacım bu qırımtatar şeylerge, çünki, vot, tatar müiti ola, tola. A şendik, Nazlı, baq, bu da çölmekler. Mına köresiñ, bu kümüşnen yapılmış, dülber. Ve pek mod edi, mına baq, ortada, köresiñ, böyle pano, mına, ortada. Ve bunnen süslendireler, dülber, e? Ve şimdi, mına baq, Nazlı, bu bizim eski, eski ustalarımıznıñ işi. Mına baq, nasıl nazik yapılğan bu şeyler. Bu fesniñ Men tepesi. prosto bu fesniñ tepelikleri, e, mına bu yipişli quşaqlar, bu da tepelik. Vot, bu haside duvalıq, mına bu duvalıqlar. Bazı qorantalarda daa böyle kerçek quşaqlar varmı? Var, ebet, ebet, aha. No, ebet, o bu pek büyük qıymetlik. Ve baqıñız, vot bunda eñ böyle bir meşur şey, mına baqıñız, bu altın sırğalar. Bularnı biz taptıq yaqında, mına keçen yılı, on doquzıncı senede, Eski Qırımda qazdıq drevniy kurgan. On uje byl razgrablen, anda uje hazyayniçali, esas şeylerni aldılar, amma bizim arheologlarımız, mına bunda genç oğlan yürer edi, Rasim, o arheolognen, arheologiyanen meşğul ola, vot, kene eski olsa da, harabelerde olsa da, kene başladılar qazmağa ve taptılar mına bu altın sırğalarını. Ve aytalar, olar on, nu, gde-to konets tısyaçı çetiröhsotıq, načalo tısyaçı pyatisotıq godov. Köresiz? Maşallah, da bersin çoq. Vot bu bizim yaqında takoye vot priobreteniye, biz bu sırğalarnı pek qullanamız. Sağ olun. Sizde var öyle ibare? Vot qartlar aytalar, şimdik men aş pişirecem, men qazannı Asayım. astım. Aha. Men de, no, alıştım qazan astım Onıñ demek. içün, doğru. A ne içün soñra, ya ne içün qazannı asalar? A soñ kördim, vot bizde böyle kamin şekilde, Anda böyle bir qarmaq ve onı, qazannı asalar. Ateşke taşlamaylar, salmaylar, e, a asalar. Ve bu em ateş üstüne, e, em avle köresiz, em qazannı asalar. Meraqlı şeyler. Añladıñız? Onıñ içün aytalar alâ qazan asmaq. Qazan asmaq. Ve men begenem, men alâ daa gaz ne qullansam da, men ep bir aytam, qazan astım. Çünki ananeler, traditsiyalar, olar saqlanacaqtır. Ve kene Nazlı, bu ne, şerbentsi, fırlantı, marama, nedir bu? Marama ya da şerbentsi. Köresiñ, nasıl nazik yapılmış, e? Yaş qızçıqlar Üst içün. tarafı. Ve baq, baq, ne qadar dülber. Ebet, bizim qızlarımız çoq böyle güzel edi. Ve kene köresiñ, Nazlı, köresiñ, şert. Ve baq, demek, anterler şu vaqıt tiker ediler, bir, eki, üç yılğa degil, çoq vaqtına. Ve şu vaqıt içinde qız bala bekim azacaq, bekim zayıflaycaq ya da semirecek. Ve onıñ içün böyle ya da, nu, regulâtor böyle edi. Ayarlamaq içün Aha, çeşit türlü allarda. Ve baq, köresiñ çevresi nasıl böyle. Demek, bizde türkü var, olar olur olsa olsun, tomalaçıq olsun. E, ve şu vaqıt devirde qızlar böyle ince Qızlar mod degil ediler. Çünki o arıq olsa, o ya da hasta, ya da tenbel, e, ğayret taqatsız da. Onıñ içün tomalaçıq olsun, e, demek o sağlam, demek o iş, Menim qızım er vaqıt bunı, bu türküni ayta, olur ise olsun, tomalaçıq olsun. Çünki qızlarım yahşı tomalaçıq. Nasıl tomalaçıq olacaq? Birisi 116, birisi 104. Amma böyle çantır Yoq, olsa, seniñ içün degil ya körünüz. o nasıl tomalaçıq olacaq? E, onıñ içün çoq aşa, toq olacaqsıñ. Amma böyle çantır qalsa, ne yapacaqsıñ? Pleçiki evelden yapar ediler, e, böyle yastıçıqlar kibi, e, mına bu omuzlarnı böyle bir köterip, ve bizim qızlarımız böyle bir torbaçıqlar yapar ediler, yün toldurıp, ve mına bunda olarnı baylar ediler ve böyle bir figuralı olur ediler. Böyle meraqlı. Ve kene nazlı. Baq, naz anter alsa, baq, asta. Ve men, baqa, men şaşam. Köresiz? Nu, nu, ne, nu, eto je iznanka. Nu, çeşit türlü mümkün, tam, gde-to tâp-lâp ili çto. Bilesiz ne, bir yerde tâp-lâp körmedi, bir yerde. Er yerde böyle bir pek nazik, pek ince. A bu evciyarlar, olarnıñ adı Hıbrız. Hıbrız ve çünki Kipr Hıbrız. Zar bu tehnika andan keldi ve bütün Aq deñiz, po vsemu Sredizemnomoryu, Sredizemnoye more bizde Aq deñiz, bizim deñimiz Qara deñiz. Olar edi pek yaylamış ve baqıñız, esas tüsler sarı, topraq, qırmızı, qara, beyaz ve bu nağış degil, Bu toqumacılıq. Bu da elbet pek yüksek sanat. Bu eskiden qalma şeyler. A bu zemaneviy. Bu zemaneviy ve biz köremiz, köresiz, örnekler. Biz tırışamız saqlamağa şu örnekleri. Ve şu örnekler bular böyle degil manada, vot, men begenem böyle, çünki bu dülber. Yoq, Er örnekniñ öz manası bar. Esas manası bu ne? Bu bereket, qısmet, yoluñ açıq olsun ve ilâhre, böyle bir yahşı, böyle bir tilekler. Nu, ebet, bizim çalğıcılarımız, bizim muzıkamız pek dülber, e, pek güzel. A, bu kemane, soñ haval. Haval ve dan havallar. Ve mına baq, sol tarafta bu cenkten evel, cenkten evel Qırımda olğan bizim ansamblimiz. O dan haytarma degil edi, adı edi Ansambl muzıki, pesni i hulağımı çerte plâski. Это russka, может быть, plâska. Bizde hop-hop oynamadı. Krımskih tatar. Bu bizim belli bestekârımız Yaya Şerfedinov. A mına bu, bu uje ansambl Haytarma. O peyda oldu uje ğurbetlikte. Ğurbetlikte. Ve topladı bu ansamblni, men şimdik sizge kösteririm şu insannı. Men çto-to onı körmeyim bunda. Akim Cemilev pek belli insan. O başladı bu ansamblni. Sabriye apteden Erecepovadan başlap devam etti ve bu ansamblniñ emiyeti çoq büyük, çünki şu vaqıt bizim milletimiz pek böyle bir ezik alda edi, ezilmiş alda ve tek bu ansambl, radio bizde yoq edi, e, 57 senesine qadar, matbuat yoq edi, bir şey yoq edi. E, ve bu ansambl yer-yerden yürip, o bizim türkülerimizni yırlap, bizge Qırım duyğusını ğayrıdan yüregimizge aqıtır edi. Ve men aqılımda qaçan ana bu bizim meşur yırcımız Sabriye Erecepova, o cenkten evel o pek belli yırcı edi, o atta Moskovada çıqışlarda bulunğanda, anda balaban, bolşoy zal, oña el çırpar edi. Amma ğurbetlikte. Bu alçaçıq boylu apay, uje elliden ziyade yaşı keçti, qaçan o çıqar edi, yırlar edi eski tatar nağmelerini, menim aqılımda, men daa küçücik bala edim, erkeklerniñ, aqaylarnıñ közleri yaş tola ediler. Mana, bizim milletim, milliy ruhumıznı saqlağan bu ansambl Haytarma, Allağa şükür, alâ daa bar. Ve soñki yıllarda biz başladıq arheologiyanen oğraşmağa. Demek, eski, bu bizim baştaşlarımız. Demek, bu vot materialnaya kultura, biz bar edik, bizim medeniyetimiz bar edi. Mına bu cami Beybarsnıñ camisi. Bu eski Qırımda pek uzaq devirlerde Misirniñ Padişası, pravitel Yegipta, kotorıy prişol v rezultate, nu, v obşem, byl dvortsovıy perevorot, o qorçaladı sultannı, i sultan öz qızını berdi oña, a o edi Qırımdan, mamelük, çünki qırımtatar oğlanlarını alır ediler v gvardiya, vo pervıh, qaviy, cesür, nu, i körünişleri dülber. Ve bir qaç nesil v Yegipte pravila krımsko-tatarskaya dinastiya mamelükov. Mına bu Beybarsnıñ camisi, bu harabe. Olar Eski Qırımda ve kena Eski Qırımda han Özbekniñ camisi bir qaç yıl evelisi 700 yıl. Znayete, esli pamyatnik hotâ bı şestnadtsatogo veka, on uje berötsa pod ohranu YUNESKO. A eto semsot let proşlo, da? 1315 god. A bu Özbek hannıñ camisiniñ o bir tarafında medrese İnci Hatun. To est vot jenşçina, rol jenşçinı, da, bizim cemiyetimizde ve bu medresede, Demek, çeşit türlü fenlerni ögrene ediler. Bu da kene eski Qırımda alıp varılğan, demek, raskopkalar, bu eski dürbe. Vot, vot bu dürbede taptılar şu altın sırğalarnı. E, vot, mına köresiz, vot eto vot kirpiçi, eski, figurnıy köresiz, demek, ne prosto pek dülber ve meraqlı. Mına köresiz, bu köpekniñ izi. Ve pek çoq yerlerde, men başta belledim, zar şularnı, tolalarnı formovka yapqanda, zar bir köpek çapıp keçti, i gde-to sluçayno ostalsâ vot etot vot sled, da? Vot. No, baqam, pek çoq yerde köpek izler. Zar, o edi kak kleymo kakoye-to. I tem boleye köpek ve bizim totemnoye jivotnoye, bu haşhır, qurt. Çünki haşhır v nevole ne jivet. Vot, ego nikak nelzâ priruçit. Soñ haşhır, o ayvan kollektivnıy, on ne odinoçka, o sürünen yaşay ve demek, vot onıñ içün bizim de havimlerimiz ve qaçan öyle ola haşhır yalnız qala, O başlay uvuldamaya. Ve belkim kördiñiz, simvol Çeçni, bu yalnız haşhır başını köterip uvulday. Neçün uvulday? Sozıvayet stayu. Yalnız qalsa da uvuldap toplay. Duh türkskogo. A? Çağıra dey. Çağıra, çağıra. Duh türkskogo kollektivizma. Pek böyle bir boyut manalar ve men bellesem, şu bu simğasını taşıy. Ta bu kene Eski Qırım ve bu kene Eski Qırımdaki olğan baş taşlar ve baqıñız, nasıl nazik örneklernen. To est, eto vısoçayşaya kultura. Adiy qabristannıñ üstünde. Şefiqa hanım, çoq sağ oluñız. Siz de çoq Siz sağ öyle oluñız. meraqlı böyle şeyler biz bugün. Boldurdım, yoruldım pek. Ay, Bugün maşallah sana, maşallah. tikarançıq boldurdı, amma pek meraqlı şeyler biz bugün ögrendik. Sağ oluñız. Çeşit türlü usullarnen biz bugün nağışlarnı ögrendik. Qırımtatar müzeyine Nazlı birincige keldi, öyle qızım? Nasıl usullarnı sen bilesiñ? Bükme. Mıhlama, bükme ve Tatar işleme. İşleme. Tatar işleme. Pek begendik. No, ebet, bu episi Bize degil. birazcıq uzaq, keşke daa yaqın E, olsaydı onıñ da, içün artıq bizim bütün ne siziñ. sınıfdaşlarımız kelip körse edi, öyle qızım? Çoq. Bilesiz ne, ya siz keliñiz, ya da biz sizge kelirik, nasıl, fleşka. Aha, doğru, siz de. Fleşka alıp, bir saat içinde, e. Ana tiline balaçıqlarnıñ sevgi aşlamaq, ana tiline qulaqları alışsın, olar evde internetten ep ana tilinde videolarnı baqsınlar, qulaq alışa ve balaçıqlar dan qolay laf etmege başlaylar. Ana tilinde laf etmek utanmaq kerekmey. Bu qırımtatar tiliniñ bütün şiveleri o bizim tilimizniñ baylığı.